NginguZinhle ngwakaMamba, ngingumhloli wetemphilo lapha eMbabane edolobheni. Under i-environment. Shothi sibuke temvelo kule department yakami noma kule unit yakami. Siyajabula ke kokuthi ke sina nguwe likusasa lethu na SEA, nathi thina emasipala sikhonile ukuthi sibe khona namuhla kutawu commemorate nali lusuku lelimcoka lapha ku environment. Kuthandza kubonga nje kokuthi siphumile saba ngumsunduza wonke jikelele. Sakhona kuklina lokho lesikuklinako lawo ma streets ethu lesikhona kufinyelela kiwo. Kodwa ngingathanda kugcizelela namuhla kokuthi ke akugcini la. Sicalile namuhla, but asigcini la. Asithi nasibuyela le emakhaya noma ke sowukamanzini noma sowukuphi, Swaziland wonke jikelele. Asikwati ukuthi liphepha alihlali phasi. Asilahli sibi phasi. Nyalo ke kumnanzi ngoba sibi siyimali. Ukhulumile Dladla lapha, wakhuluma ngendzaba yokuthi sifisile kokuthi ema landfills sigcine side sisebenzise ema center lanjenga nayo uMsunduza Recycling Center, lapho khona uthengisa sibi sakho, uthole imali, uhamba uyothenga sinkwa ekhaya. Asibuyeleni emakhaya, sihambe siyobutha tibi tetfu, singatilahli phasi, sibutibuyise lapha kuze nalaba labasebenza lana batfole imali, nawe kanjalo uthole imali. Siyabonga bekunene kakhulu. As part of ima programs ethu kamasipala, this is one of the things lesitendako ku-recyclisha. Yingakho nanamuhla sibe nema-plastic lamabili, e-general waste nalanga lalihlata ekubutha i-recyclable waste. Siyathanda ke, singathanda kokuthi nale makhaya la sisuka khona sitihlukanise letibi kuze kungatokugcwala le e-landfill yethu. Siyakhuthata bekunene kokuthi sichubeke, singagcini lapha, sichubeke nale emakhaya, sichubeke nayo yonke indzawo la sikhona khona ngokuthi sibi asihlali phasi, sisihlala emdasibhinini, nakhona siyatehlukanisa tibi tetfu. Sithanda kubonga kakhulu kunguweli kusasa lethu na SEA kokuthi bakhethe nali lidolobha laseMbabane ukuthi singenda le campaign yethu on such an important weekend ye commemorate the world, le commemorate i World Clean Up Day or weekend. Siyabonga.